Assalamu alaikum, alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum Muhammad amigum, come chi da vatano come nesta. Яков репери тоджик, мекена мусиқи ранги ва незбро. Чи хеле мебинima патриотам, ранги зотам, ҳама зотам да ватане мен барам да тай потом. Ватан обода, ҳамата интизорай да ки ҷои набоши ту бро. Ватан якта. Ман будам да ҳама ҷо дидам да зиндаги бисёдама. Некин бар мегардам ба қафо ҳамеша барои ки дӯст медорам ватана. Тоқа ватанда, ман метиём танма. Тоқа ватанда тера интизорам братка. Тоқа ватанда, ман метиём танма. Тоқа ватанда тера интизорам братка. Assalamu alaikum, alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Токи мезаната пиши дил да дърни мама тера тока на мемонам амеша мехонам барои таки дони марам одамам да ватана ҷонам ҳеп боши ҳам забонам хишомади бадашам беҳи ҷонам ҳеп марам интизорам ҳамата братя интизорам рост ман мехондам ҳамеша баҳри ватан ҳигапи ҳақ рост мехонам репи тоҷикира ранги тупак ҳигапи ҳақ бро ҳамада мегум салом ҳина албом брати мамон ҳама мусиқие ки мекина дили тера ором нака аблом ҳеп ҳай ватанай ҳама мусиқи ценӣ бро.